And sometimes I go beat that Lovina for fine. I go beat am for trial for camp. Na she dem go still carry go. Say because she get experience. Several, every tournament wey we do, the thing come dey frustrate me. E dey frustrate me because you dey make team, dem no carry you travel. You dey make team, dem no carry you travel. Then one of my coach come tell me, Utu, that time I don come comot for Lagos. I left Lagos because one of those pain say, ah, I dey represent Lagos State. My coach for Lagos no fit fight for me. Then late, wetin be him name? Get one of our head coach that time. He don late now. Na Becky him dey fight for. Na Becky him dey fight for. So Becky go travel. Becky don travel well too. Becky go travel. But me, I dey look say, ah, right now. But he still make one statement wey the statement help me. So, and sometimes sef for the camp too, I go lose. But most time wey I go win, no dey carry me travel. So one of my coach come tell me say, ah, wow, Tega, wetin dey do you? Wetin dey sup? Which church you say you dey go? Jare now, open, find one church make dem pray for you. These things wey dey do you no be just ordinary high. As he talk that word, I no understand. He say, you no understand. You get elder ones. I say, yeah, I got a lot of elder ones. He say, go meet your elder brother, your elder sister. Make you tell am wetin I tell you, say make dem come out, go out for your matter. Come go meet my aunty for house. I say, ah, Iya Gbenga, they tell me say make I go out for my matter. My aunty say, they say make you go out for your matter. Yeah, my coach say make you carry me go church, abi somewhere, make dem pray for me. Say something is wrong. Every time I go go for trial, I go win, they no go carry me travel. What is wrong? They should check spiritually and see what is going on. My aunty say, okay, come. Come carry me go church. Then we come go meet one of my prophetess for our church down our street then. They dey call the woman Iya Woli. She's Mommy Good Luck. When we reach there, the woman too get her own bless. She get her own, her gifts. If you reach her place, she go pray for you. She go pray with you. You no need to tell her anything. When you pray, when she pray with you, anything wey dey wrong, she go tell you. Say this so so thing is wrong. Then she pray spiritually, she will start doing some spiritual work. So when I went to her with my auntie and she prayed and she said, ah, okay. She come make statements. Say wetin dey wrong. Say somebody is doing something to you. Like somebody dey use your destiny. You know that they talk say that thing. Me, I no know wetin that one mean. Pé èèyàn lo ògo ẹ. I no know wetin that one mean. I just tell the woman say, okay o, tá bá ń lo ògo mi, èyí tẹ́ni yẹn ń lò náà ti tó. Ológo fẹ́ gbògo ẹ̀. And wetin I tell my prophetess be that, say, ológo fẹ́ lo ògo ẹ o, abeg. He say, okay, go bring your passport. And I go bring my passport, give her. She pray. When I go camp, she don tell me wetin go happen for the camp. Say, but make I dey very patient. No vex with anybody. Anger go come o, no vex. People go carry fight come for nowhere, no vex, no follow them fight o. If they slap you, if e possible, turn the second one or make you run comot for the person place. No fight anybody o. I say o. Na so we do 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 o. Hey my God. We continue. Subscribe and share. Don't let nobody kill your dream. God has invested a lot in you. Don't let nobody stop you from shining. Don't put all your hope on anybody. Say, ah, until one person do one thing for me before I will be great. No. Pray to God. Fast. All these spiritual things. I believe in spiritual. I believe in spiritual because my eye don see. Mo ti jà lórí ẹní. I don fight on top my wrestling mat. Tó yẹ pé me wey be say I don dey win till semi final. I no just come know wetin dey go on again. And some of this Bayelsa team, some of them, dem dey use jazz. Some other people too dey use jazz. No be say this thing o, if you don enter mat with them, dem go touch you. When dem touch you, you no go know wetin you dey do again. The fight go finish before your eye go open. You go still go dey warm up say, ah, my fight dey come, my fight dey come. Even for wrestling, boxing, the same thing. Most other sports. And no be Nigeria alone e dey happen, e dey happen for everywhere. But e be like say those things no dey happen for foreign land. Those jazz people, I don't know how they dey do this, whatever. But e get to time wey be say me, I dey go meet prophet say, pray for me, do this, do this. You know, that time I never dey spiritually strong. But e come get to time wey be say my spirit come dey reject am, say, you don't need going to nobody. Pray yourself. Read your Bible. Draw close to God. That prophet wey you dey go meet, say, pray for me. You too get that power. It's just that you refuse to go close to God. You refuse to fast. You refuse to pray. Now you dey want make person fast for you, make person pray for you. Because you refuse to do your assignment. God has given every one of us. We get that God in us. We get that God spirit in us. So anything you want from God, all you need to do, at least every week, try to fast three times in a week or once a week. Try to do it every week. And try to look for time, midnight, where you go dey pray. That midnight prayer, e dey work. Try to dey pray. You see, if you dey do that thing, sometimes the devil go wan dey brainwash you. Why you need to dey listen to most spiritual? Me, I like to dey listen to Mrs. Felix Adejuwon. That woman, I dey like to listen to her too. I dey like to listen to Apostle Joshua Selman. I like to listen to am too. I dey listen to some of this spiritual message. A lot of people go say, dem dey talk about tithe. Tithing too dey very important. Read your Bible well. If somebody tell you say make you no tithe, na lie o. Tithe. Watch, even these big men, the rich people, you think say dem too no dey tithe? Or you think say dem too no dey waka in spirit? Some of them fit no dey go close to God, but they get the ways wey dem dey take go spiritually. Some of them dey worship all these evil things. They worship devil. Some of all those rich people wey you go see say they don sold their soul to devil to get money. You see this wealth, e get gates. Apostle Joshua talk am inside one of him message. 2019, I was having spiritual attack, depression and all that. I go gist una later. Subscribe and share. I love you, and Jesus loves you more.